Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja si lakoken secara responsorial. Dibata enggo jujurken pemereNa si pelain-lain man banta, gelah ertambahna gegehta guna kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia si pake pemere Dibata e jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng si benar. Jujurken erbage-bage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi terang perdalan gereja. Enggo nge biasa pake dirinta jadi dalan Dibata kena-kena gereja. Paksa teneng si benar. Mari dage siakuken salah lepatta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, keleng aku gegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Ngelance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenNdu. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng si benar. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ngendeken KEE 362, bait si pemena ras si peduaken. kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia Aku kap Dibata si nasapken kerina dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Jesaya 43 ayat 25. Amin. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas KES 194, bait si pemena ras si peduaken. Diambil dari Ulangen 22 ayat 1 seh peempatken. Adi idahndu lembu tah biri-biri sapi-sapi kam kalak Israel pulah, ula peulah-ulahndu, la ietehndu, tapi tangkap tebu man empuna. Tapi adi ndauh ingan empuna, ntah la ietehndu ise empuna, tegulah asu-asun e ku rumahndu. Adi reh empuna danamisa, bereken man bana. Bage kalah perbahanenndu adi ijumpaindu kalde, uis, ntah kai-kai si debanna si banci jadi bene i bas sapi-sapi kam kalak Israel. Adi guling kalde ntah lembu temanndu, sapi-sapi kam kalak Israel, ula pelepas saja, sampatilah ia, petendis asu-asuna e mulihken. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, sope ras kita megiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken keleng ateNdu, enggo ipepulungndu kami i bas rumahNdu si badia enda. Igejapken kami si enda kerina erkiteken lias ras keleng ateNdu. E maka payo me bagi ende-enden kami, i bas kami enggo ngaloken pengalemi dosa, i bas kami ersikap lako ngaloken kataNdu. Senang tuhu adi kami ras Kam, malem pe ate kami. E maka idahi kami Kam, Tuhan, penebus kami. Sebab i je kap ialoken kami, idatken kami kedamen e. Janah tuhu-tuhu ibegiken kami pendiloNdu, seh maka i bas kelatihen kami, i bas kerina kecibal geluh kami, alu ukur kami, reh kami ngadap man baNdu. E maka paksana genduari kami ersikap guna ngaloken kataNdu. Ngeranalah Kam, Bapa, erkelangken kemahenNdu. Kami semua yang bersekutu memuji dan mempermuliakan nama Tuhan, baik yang ada di dalam ruangan gereja atau saudara-saudari kami yang ikut ambil bagian dalam ibadah melalui media YouTube GBKP Runggun Kewer Lama. Kami percaya Tuhan yang bekerja. Kam si campur tangan, seh maka ngasup kami megiken kataNdu. Kami dimampukan untuk boleh memahaminya, bage pe kari makekenca i bas geluh kami. Ngeranalah Kam, Bapa, i bas kerina keterbatasen kemahenNdu. Sebab i bas Yesus kami ertoto, dingen pengendes man baNdu saja. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan dan yang kami kasihi, Kata Dibata si jadi palas pegegeh man banta i bas kita ngaloken khotbah i bas wari Minggu GBKP Njayo enda, ibuat erpalasken 1 Timotius 6 ayat 11 seh ayat 16, enda iogeken kami secara tunggal guna kita kerina, bagenda nina Kata Dibata. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakanlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sabap guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam, asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Jesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus. Kukataken man bandu gelah ikutkenlah pedah-pedah e, dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda, seh ku warina Tuhanta Jesus Kristus reh pedua kaliken. Kerehenna pagi Dibata ngaturkenca i bas paksana. Dibata pemerentah si tonggal dingen badia, Raja i bas kerina raja, dingen Tuhan i bas kerina tuan. Dibata ngenca nggeluh rasa lalap. Ia nggeluh i bas sinalsal, si ise pe la ngasup ndeherisa. Ise pe la pernah ngidah Ia. Ise pe la banci ngidah Ia. Terpujilah Ia, janah iakuilah kuasaNa seh rasa lalap. Amin. Seh jenda kata enda. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Shalom. Shalom. Adina biasa-biasana bage ndai si ngalo e, paling-paling adina lit kita enda lebih kurang 872 kalak. Enggo ras malaikat-malaikat Tuhan si kawali kam bage. Paling-paling enda si ngalo isa 27 bage ngenca. Bage langa kerina. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Shalom. Shalom. Kasih kemuliaan firman Tuhan. Kasih bujur, katakan bujur man Tuhan. Apai di antara kam, cuba kal lebe si inget-inget, terutama kam orang-orang tua kami si enggo, apakah Mamre, Moria atau si enggo Saitun lah. Cubaken inget-ingetndu lebe, tahun piga nge kam njayo bas jam. Cubaken inget-inget. Inget-inget dulu. Inget-inget dulu. Tahun piga te nai kam njayo? Kalau nena nggak usah, nena nggak usah ingat-ingat dulu. Nena belum njayo. Si main drama nai me jenge, jadi minggu nen njayo. Tahun piga ia njayo? Enggak? Minggu sini dari. Kam ndai tandaindu mende sorana si ngogeken ayat Alkitab enda. Adi aku kutandai pe jelas. La pe idah ayona. Sorana kutek. Puang ka kam sekali, emeritus ka sekali. Tahun piga kam njayo, Ma? Bapa Emelina. Bas perjabun. 66? 86. Payo nge, Ding? Ai. Ini kayaknya nanti ke depan ini sesi PWG bikin perlu retreat ini, retreat pasutri dulu. Udah kelamaan nggak barengan sini berdua. Nah, 86 nih, 85 nih di belakang. Ulang aku main HP-HP ya. Kau bener, gitu. Ya, emeritus saja be sesungguhnya. Bage kal kak dia dahulu rusur jurnal ini si Pamulang nari. Mama Bola Kendrick. Kam tahun piga njayo, Ma? Njayo tiga ndai. Ai, lah, payo-payo kan gue. Tahun 79. Jadi Bapak Kendrick tahun piga dage tubuh? Hah? Ai, apa ya? 83 nindu tiga, apa ini? 82, mau pas ya? Oke. Si betul salah ingat, nah, ya, puji Tuhan. Yang lain ingat ya. Pito nggak usah dulu, Pito belum njayo. Ya, si enggo erjabu. Oke. Bapak ingat semua ya? Mama Nia ingat tahun berapa itu? Oh, pas itu bertuan 2004. Oke. Mela bukan nenggo main WA-WA aneh. Coba ingat, Pak, kami tanya pendeta nih dari ini. Langari, Rina, harus ingat. Oke. Jadi, minggu ini kita mau berbicara dalam konteks gereja kita sebenarnya. Artinya, liturgi seperti ini sama seperti yang sering juga kami katakan adalah liturgi yang khusus dibuat di gereja kita. Emang dalam rangka Minggu Njayo atau Minggu Kemandirian, ya. Dan dalam Minggu Njayo ini kita diajak untuk tetap gigih dalam perlombaan iman, megegeh i bas perlumban kiniteken, gitu ya. Minggu Kemandirian GBKP atau Minggu GBKP Njayo. Sederhananya, ya, masih yang pertama tadi dulu sebentar. Minggu Njayo itu bagaimana kita bisa merasakan uga kita nggejapken penemani Tuhan, penyertaan Tuhan. Kali ini dalam konteks GBKP, maka bagaimana GBKP semakin dewasa dalam panggilannya sebagai gereja. Adi kataken GBKP njayo, uga GBKP berproses dalam kehidupannya, dalam keterpanggilannya sebagai gereja. Adi ercakap kita i bas kegeluhen jabu, uga kita i bas kegeluhen jabunta pe semakin hari semakin dewasa, semakin terpanggil untuk menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Dalam konteks GBKP, kemandirian GBKP-nta pe, GBKP Jayo enggo ikataken 84 tahun i bas tahun enda. Ini dimulai pada tanggal 23 Juli 1941. Jenari me isahken sebagai waktuna GBKP Jayo. Engkai maka bage? Karena pada waktu itulah sidang sinode pertama di Sibolangit. Di situ jugalah pertama sekali disahkan, ditetapkan nama gereja kita adalah Gereja Batak Karo Protestan, GBKP. Kalau gitu sebelumnya apa, Pendeta, ya? Kalau dulu ya sering sebut Gereja Karo, Gereja Karo, begitu itu. Lalu saya percaya sebagai pendeta dulu itu yang kami lihat juga dan itu yang kami alami juga. Percakapan-percakapan yang penuh dinamika pasti, maka akhirnya diputuskanlah namanya GBKP, pasti bukan keputusan yang asal-asalan. Uga pe enggo lit pertimbangan. Pasti sudah ada analisa. Langkah kin maka ban Gereja Batak Karo Protestan. Kenapa enggak Gereja Karo Protestan aja, kan udah langsung begitu. Atau ya udahlah, Gereja Protestan begitu, kan sudah begitu. Saya percaya pasti ada dinamikanya dalam percakapan-percakapan pada waktu itu. Ada pandangan teologisnya, ada pandangan budayanya, ada pandangan-pandangan sosial masyarakatnya, dan sebagainya. E maka mulai me tahun 41 gereja enda gelarna GBKP. Langa me GBKP berdiri, Nande Darel tanggal berapa GBKP berdiri? Kau kan pengurus PJJ kan? Tanggal berapa? Ayo, ini perlu ujian lagi balik pengurus PJJ. Nora, Nande Aka, tanggal berapa GBKP berdiri? Belum ingat? Atau Bapak Aka nggak pernah bilang? Ada yang tahu? Ada yang ingat? Bapak Seren pasti ingat. Tanggal berapa, Bapak Seren? Dia minta bocoran itu. 18 April 1890. Jadi tahun 1890 ke 1941, berarti lebih kurang berapa itu? 50 tahun ya. Proses itu kan begitu panjang. Bage gedang. Jadi menjadi mandiri, Jayo e la gampang. Banyak proses yang dilewati. Selain itu juga di situlah ditahbiskan, itampuhken dua kalak pandita pertama bas GBKP enda, bas kalak Karo. Langsung mene pendeta dari Belanda. E maka Pendeta almarhum Palem Sitepu ras Pendeta almarhum Thomas Sibero. Memang luar biasa Sitepu ini, bagi. Ras Sibero tapi Tarigan enda. Si kasih tepuk tangan lah biar ras Sitepu mergana, Sibero mergana, luar biasa. Aku yakin di sini mungkin ada juga yang masih masuk dalam teroboh keluarga ini. Luar biasa. E me pendeta pertama kalak Karo. Mama Nena je gini, kang ia pe kuli kami kayu tetap bas Sitepu mergana. Ya, yang artinya bahwa itu sebagai cikal bakalnya. Next, juga di situlah disahkan tata gereja GBKP yang pertama. La kuteh kata nahku Bapak Presiden tah pernah nene. Langa nina, Bapak Predi mungkin tah pernah. Adi langa, adi merhat kam ngidahsa, uga nge modelna tata gereja GBKP si pertama, katawari kam pagi kedun enda mulih ku Medan, singgah kam retreat center, lit jah museum GBKP, je lit. Kayak mana modelnya tata gereja GBKP yang pertama? Tipis. Tapi memang jadi satu pergumulan man kami begitu, jadi perenungan kami. Jangan-jangan tata gereja GBKP dulu yang tipis itu, yang hanya beberapa bagian, tata gerejanya memang tipis, tapi imannya tebal. Kata Nande Pipin. Ola kali kedua itu tata gereja tebal, imannya tipis. Kan katakan salah buat ya. Kami begitulah. Masing-masing kita renungkan saya bagi. Nai, tata gerejanya mungkin hanya beberapa lembar itu. Ada kok, masih ada disimpan sana. Kalau kamu lihat. Tapi imannya luar biasa. Berbagai dinamika perjuangan si luar biasa. Ini muncul lagu, "Cukup me enda kap la tinandu be. Akap serayan si arah lebe." Aku ku Buluh Awar, sekali aku tenahken aku jah baba ceramah man pengurus PJJ-na, Medan nari, Polonia nari. Sepeda motor aku. Adi ermobil kari tah susah gitu, maka sepeda motor aku, sepeda motorku metik kam. E maka bas dalan ngincuah kami bage turunan, kejebak, e kap la biasa, la kutah gua si dalan. Adi kuterusken, pasti aku jatuh. Karena jalannya licin, motor kandu metik. E maka bage manjar-anjar, teman la kali deh orang jalannya kan lewati, masih lewati ladang, hutan lah kalau dulu kan. Pas ngincuah bage, kutekanlah rem, kalau metik kan remnya di tangan buahnya, nyusur aku, pelan-pelan kugeserlah ke kiri. Adi kuterusken pasti aku jatuh. Kubayangken, sekian ratus tahun yang lalu, datanglah yang mengabarkan Injil ke tanah, ke Buluh Awar itu. Adina aku mungkin hanya becek nge si man hadapanku, dinai mungkin, ia harimau lah, nipe, upar, tah kai si deban man alan kami bage. Began, begen, begu ganjang, begu gendap, mungkin macam-macam deban jumpa, begitu. Tapi luar biasa. Imannya luar biasa. Tapi saya percaya kok imannya GBKP Berlama juga luar biasa ya. Amin ya. Amin. Amin. Ditempatkanlah pendeta kita tadi, Pendeta Sitepu Merdana almarhum di Tigan Kerket. Dia sebagai pendeta di Karo Dataran Tinggi. E maka Pendeta T.H. Siberro di Bria-ria. E maka pai kam si per Tigan Kerket sekitar, ras pe per Bria-ria sekitar, luar biasa. Si melayani Karo jahe-jahe. Dua kalak pandita enda, bagi kira-kira. Nah, dari realita enda me, kai kin si jadi sura-sura ras perbahanen Dibata? Apakah yang menjadi kehendak dan perbuatan Allah atas GBKP melalui vokasi kita? Itu agar kita semua mencapai kesatuan iman dan pengetahuan yang benar tentang Anak Allah, kedewasaan penuh, tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. Efesus 4 ayat 13. Dinamikana e, prosesnya yang sekian puluh tahun itu, sampai disahkan mandiri, dan sudah 84 tahun mandiri, sampai dengan sekarang, mari kita bisa melihat bagaimana kesatuan iman kita, bagaimana pengetahuan kita tentang Allah, kedewasaan kita yang penuh, tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. Tapi memang kinatana tahun 65 ke atas nge maka anggota GBKP membludak. Sebab tahun 65 ndarat peraturan pemerintah, oke, sentabi kam orang tua kami, koreksi aku adi kurang tepat. Ndarat peraturan pemerintah, masyarakat yang tidak punya agama maka dia disebut sebagai komunis. E maka milih-milih agama me. GBKP tehndu maka nterem rempet 6.000 kalak lebih tambah anggotana. Aku catatken sejarah ngataken ce, peridiken lanai banci bagi sundere, pake selang. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa, ku bas gelar Anak, susah kata sejarah. Karena ribuan yang dibaptis. Gua ningen sada persada, pandita pe tentu terbatas. E maka tentu lebih 6.000 tambah. Kai tentu syaratna, kai tentu alasanna si paling mbue? Adi kukiniteken si deban ndai, la banci man babi. E maka GBKP tambah salah sada pengaruh si e. Nah, persoalannya sekarang, apakah tingkat kedewasaan semakin bertambah? Pergumulan kita begini, mohon maaf, ini analogi aja. Mohon maaf. Bicara kita ndai batang kayu, turah ku datas bulung ndai kerina. Tabah me batang kayu ndai, tabah, dipotong. Adina tabah batang kayu ndai, lebe turah ka tunasna. Reh tunasna yang mejile. Ya, kekristenan itu bertambah, bas kalak Karo terna kalak Kristen. Tapi uratna si dekah. Biak-biak si dekah lit denga, mengakar denga. Kiniteken si dekah lit denga nge. Nina ia GBKP, tapi ia biak-biak ACC ras si debanna e, Moria kap sekali kali bahan sermon e bage. Biak-biak kegeluhen si pemeteh-pemeteh si dekah pe lit denga. Nah, tapi sekarang saya percaya sudah kita perbaharui. Nah, ini kerinduan Tuhan. Enda me invokasionta sekalenda. Si tentuna kerinduan kita juga next. Agar kiranya GBKP semakin mengenal Tuhan karena kedekatan yang personal dan juga buah kebersamaan beriman. E maka kita pe perlu bertumbuh. Kami sebagai panditandu ngajuk kam kerina, ngajuk kita kerina i bas kebersamaan. Ayolah terus belajar untuk menumbuhkan kehidupan beriman kita, baik secara pribadi maupun secara kebersamaan, di dalam keluarga, di dalam sektor, di dalam runggun, di dalam klasis, bage pe belang-belang GBKP. Ndai drama singkat enggo banna. Enggo meri, asangken nukur selektik, nukur bedak, akai selebanan ndai. Di baju ningen, la dengan bajuku mejile nina drama ndai bage. Enggo meah, la palah te aku sikapken Tuhan. Kutambahilah kari persembahan kerjalanku reh buena nina bage. Aku enggo kucatat kata-kata si pemain drama ndai. E maka kunen kari buah laporenna, bage. Kam, aku kutandai ya, ndai duana, kam la tandai itu, begitu. Kutandai, kuteh e bage. Jadi sada pergumulan kalah kan rahasia, begitu. Usahana kan dimulai dari merinding, kan usahana. Warung horor ningen, andai me pengusahana dalam sitah begitu. Maka ras-ras kali kita ngidah sama selaporan. Bicara pe enggo kari kumutasi runggun nari, kena kunen, bagela. Sekali-sekali kan kupido man bandu, apa yang dia ngomongkenan itu. Gelar si saja kunen. Mudah-mudahan pertama. Tidak hanya secara pribadi, tapi keluarga. Jangan gitulah, Mak, nina kan si bapa mungkin. Lancar dia adalah, nggak apa-apa lah, nggaknya tahu orang itu. Ini sayang bedakndu, nanti kurang pula cantikndu, nina kan. Ini kan cegah mungkin, mungkin. Tapi lah, nggak persoalan. Lebih baik dia cantik di dalam Tuhan daripada hanya sekedar fisik. Next. Melalui Ulangan 22 ayat 1 sampai dengan 4, kita diingatkan yang bagian tandai. Tetaplah hidup dalam gereja dan menjadikan gereja sebagai media menolong sesama, baik dalam hubungan dengan usaha pekerjaan kita, minggu si lewat. Minggu meredam, minggu menabuh. Dan juga berlaku jujur. Ini PJJ kita satu minggu ini. Wah, kita nggeluh i bas perkuah ate Dibata. Apai kam si PJJ minggu ndai, yakin aku enggo nge si kitab kene. Ya, puji Tuhan lah. Jadi kita hampir 200 kemarin yang kumpul, 190 orang. Lah hitung anak-anak, PJJ gabungan kita dulu. Luar biasa. Kai temanta kin next? Patuh ngikutken Tuhan, nina. E maka uga kita iajuk, kerina kam perpulungen Tuhan, jadiken gereja enda, GBKP Kebayoran Lama enda, jadi inganta sebagai media menolong sesama. Menolong jangan konsepnya hanya dari sisi materi, tapi menolong juga dalam kehidupan beriman, berlaku jujur, hingga akhirnya next. Hal itu menumbuhkan empati Kristiani, maaf ya. Empati Kristiani sebagai buah tata nilai kehidupan GBKP. Bas prosesna, erlajar kita bas geluh erkiniteken. Aku labo kueteh, Jakarta enda pe sanga kami Medan denga, ya, langa bo keri 10 jari-jari pe aku pernah ku Jakarta enda mereda bage. Adi la kin ban dahin gereja ntah pe ban erkiteken Sintia sakit, labo kami seh Jakarta enda. Labo keri pe jari-jari. Artinya ke kungatakenca, labo kueteh uga kam Kebayoran Lama enda nai. Kam ka nge ngatakenca man bangku, ia di marenda pandita. E maka mungkin nge bas aku catatenna, ise marenda di antara kami, ndai rajin kam gereja, si ia buka usaha kede, tapi kan ke, nyari kaje kerjana. Ise kaje si erkartu ia, ise kaje si jual-jualan bulung-bulung senah ndai, kueteh nge. Si anu, si bas kam nari kami informasi nge, kueteh nge. Tapi genduari luar biasa lah kegeluhen kinitekenta. Luar biasa kehidupan beriman kita. Kerina kam runggun enda. Kan ini yang penting. Bagaimana bisa bertumbuh prosesnya itu i bas kita nggeluh erkiniteken. Semaka empati kita tidak hanya secara sekuler, tapi secara Kristiani. Buah dari apa ini? Lima tata nilai GBKP. Ada kasih, ada keugaharian, ada kejujuran, ada kekerabatan, dan ada kesetiaan. Semaka tidak boleh ada keterpura-puraan untuk menolong orang lain. Adi ndai dahndu i bas ayat 4. Adi bahasa Indonesia nina bagenda, bahasa Karo agak beda sitik, ayat 4. Apabila engkau melihat keledai saudara-saudaramu atau lembunya rebah di jalan, janganlah engkau pura-pura tidak tahu, engkau harus menolong saudaramu membangunkannya. Adi bahasa Karo ndai nina, adi guling kalde ntah lembu temanndu sapih-sapih kam kalak Israel, ola pelepas saja, sampatilah ia, petedis asu-asuna e mulihken. Saudara dan saya diajak untuk semakin peka, untuk tidak pura-pura, ya, untuk tidak menolong orang lain, tapi justru kita diajak. Kai nge kira-kira gejapkenndu utangndu, adi idahndu temanndu e, idahndu sada sektorndu e, idahndu temanta sada runggun e, la ia bagi si ngena ate Tuhan nggeluh. Erutang pusuh nge kita ntah lang, atau si gara ia, ia bisa. Maju, Bang. Adi la kam kari pang, aku je. Bage, la bage mikir. Tapi bagaimana kita memberikan spirit, memberikan penguatan, ola bage. Adi si salah, katakanlah salah. Semaka ola bagi ndai kalak Karo mikir. Ula salahi ise kin si la ersalah. Ola. Si salah e perlu sipandang. Tapi reh nina kata-kata si darami rusur win-win solution, cara-cara yang terbaik bagi kuan-kuanndu kam orang tua kami, bagi si mepek nipe bas page, nipe ndai mate page la ceda, bagi si ngerintak buk i bas tepung, tepung ndai pe la ceda tapi buk ndai pe dat. Ya, si la mehuli bas temanta pe terpekena, tapi hubungenta ras ia, bage pe hubungan sesama pe terjaga dengan baik. Nah, oleh karena itu, syukur dengan tema kita, next. Gigihlah dalam perlombaan iman. Adi bahasa Karo ndai katakenna megegeh i bas perlumban kiniteken. Uga kita kerina, kam perpulungen Tuhan, kami sebagai panitandu pe. Erpalasken 1 Timotius 6 ayat 11 sampai 16. Ingat bahwa kita itu kepunyaan Allah. Amin. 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 Ayo katakan, kita kepunyaan Allah. Kita kepunyaan. Sekali lagi, kita kepunyaan Allah. Kita kepunyaan. Si ubah kata kita menjadi aku, dua tiga ya. Aku kepunyaan Allah. Sekali lagi, aku kepunyaan Allah. Sebagai kepunyaan Allah, kami itu diajak untuk mengejar keadilan, mengejar kesalehan, mengejar kesetiaan, mengejar kasih, mengejar kebenaran, mengejar kelemahlembutan. Ula siayaki si labo mabai kita ku bas keterkelinen. Ula siayaki si la mabai kita ku bas kedamen geluh. Tapi kejarlah ke dalam hal yang baik. Lakukanlah itu dalam konteks pertandingan iman. Next. Dan itu dilakukan dengan benar. Dan rebutlah hadiah hidup yang kekal. Bas perlumban ndai rebut. Kata rebut e, si sempat koreksi kami. Kata rebut di sini adalah dimaksudkan Paulus sebagai satu metafor untuk menyelamatkan seseorang dari bahaya, untuk membantu atau menolong, sada keharusen. Ertina kai? Adi la kin kita berlomba dalam kehidupan beriman, labo banci kita datang kedamen. Kita akan berada dalam bahaya, dalam ketidakselamatan. Tentu harus perjuangan kita. Itulah panggilan iman kita. Dan itu kita ikrarkan tiap minggu yang salah sada. Termasuk sanga kita dibaptis, termasuk sanga kita ngelakoken sakramen, termasuk sanga tiap-tiap kebaktian minggu. Enda me kari. Aku tek man Dibata Bapa. Aku tek man Yesus Kristus. Aku tek man Kesah Si Badia. Si akuken e bage. Bas pengakunta ndai, tandana bahwa kam enggo njayo i bas kegeluhen erkiniteken, kita semakin mandiri dalam kehidupan beriman. Ayo, apa buahnya? Apa dampaknya? Apa pengaruhnya? Apakah memang benar kam buat Allah itu sebagai Bapa bas kegeluhenta? Adi Ia si ban jadi Bapanta, tentu me Ia nge penggurunta. Apakah memang Yesus Kristus, ya, aku tek man Yesus Kristus, Anakna si tonggal Tuhanta? Apakah memang Dia Tuhan i bas kegeluhenta? Aku tek man Kesah Si Badia. Apakah memang Kesah Si Badia nge i bas kita? e si njemba kita. Lalu dalam kebersatuannya Allah Bapa, Anak, dan Roh, apakah memang itu yang menggerakkan kita untuk melakukan segala hal? Next. Gigih dalam perlombaan iman, megegeh i bas perlombaan kiniteken. Teruslah turuti perintah Tuhan sampai kedatangan Tuhan Yesus kembali. Bicara kin pertandingan ndai, katawari ngadine pandita nina, pasti tentu harus kataken sanga sambudung pertandingan ndai. Dan i bas dinamika pertandingan e erbage-bage hal banci si ngenangi. Aku SD kelas 6. Tanku si kemuna enggo pernah penggele SD. Tanding kami sepak bola. Kuinget kal temanku ndai, Suandi gelarna segegar. Temanku SD dua ngenca kuinget gelarna, sada Tani Tarigan, erkiteken jadi naras pandita. Si keluarga sada nari Suandi. Suandi enda erkiteken penggel banna tanku nge, la kuinget pe gelarna dia. Oke, segegar sal kira ia, oke. Maka, dan bukai, enggo nandangi gol me. Emang, ya, gua kan gundari agak bagian atas sedikit, demi gelang ini naik pemain bola kaki kan aku. Saja gundari di bukan kata bola na kiam sama jelma na gitu. Lah terakhir ayat gitu. Pas menandangi tipak meningen ku gawang, jegal na nahe ku bage. Maka gurintah gua bage penggel. Proses pertandingan kan itu bisa terjadi. Tapi kita ola bage. Bas pertandingan ndai bukan berarti ayo kita sikut-sikutan. Ayo kita geser yang lain. Tapi bagaimana kita dalam kebersamaan kita saling menolong, saling mendukung. Sebab hadiah si Mandara Mentembe adalah bukan untuk kita secara pribadi, tapi dalam konteks kebersamaan kita. Katawari ngadine sampai Yesus datang kembali. Sehingga saya boleh katakan, teruslah menjadi mandiri dalam kehidupan perlombaan iman kita. Next, ya. Hingga akhirnya kita menetapkan Dia satu-satunya yang layak menerima hormat dan kuasa yang kekal. Ola ise pe atau ola kai pe bandu i bas dirindu si mehagana, si paling luar biasa selain Tuhan. Adi pemetehndu nge si bahanndu si lebih berkuasa. Adi erta kebayakenndu nge si bahanndu si lebih berkuasa, si lebih berotoritas i bas dirindu, bene nari nge kami. Nime waktuna nge, timailah di belakang tu. Nime waktuna. Tapi di Kristus bahanndu si erkuasa itu yang berotoritas dalam diri kita. E pe kita nime waktuna nge, waktuna kai, waktuna rikutken si ngena ate Tuhan. Tuhan Yesus senantiasa siap sedia menolong kita, ya. Jangan lemah, jangan kalah, sebab Tuhan ciptakan kita sebagai umat pemenang. Amin. Amin. Ayo katakan, Tuhan ciptakan kita sebagai umat pemenang. Ganti kata kita menjadi aku. Tuhan ciptakan aku sebagai umat pemenang. Dua ya. Tuhan ciptakan aku sebagai umat pemenang. Amin. Jadilah bagi si kataken gue. Perlu si inget, ya. Jangan pernah punya mental sebagai orang yang kalah. Tapi harus kita punya mental untuk orang yang dimenangkan oleh Tuhan, lit kap Tuhan. Seberat apapun persoalan kita, sehancur apapun kehidupan kita, kam anak-anak kami Permata. Mungkin saja kam pernah melakukan hal yang tidak baik, kam mungkin merasa sudah gagal, sudah tidak bisa lagi di A, B, C, dan sebagainya. Jangan. Selalu ada kemungkinan. Selalu ada hal yang baru yang Tuhan bisa berikan. Saya tetap pegang itu. Pengkhotbah 3:11 saya tetap pegang. Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Kenapa? Karena Tuhan ciptakan kita sebagai pemenang. Tapi, next. Kita baca bersama ini semuanya. Kita baca bersama. Dua, tiga, ya. Teruslah berlatih, jaga kesehatan iman kita. Tetaplah asup suplemen iman melalui kedekatan kita dengan Tuhan. Lalu tetaplah manajemen kehidupan beriman kita melalui kesaksian, persekutuan, dan pelayanan. Terus berlatih. Jaga kesehatan kinitekenta. Tetap asup suplemen iman kita melalui apa? Kedekatan kita dengan Tuhan. Dan tatalah manajemen kehidupan beriman kita melalui apa? Kesaksian, persekutuan, dan pelayanan. Kai dage kesaksianta? Kai dage persekutuanta? Kai dage pelayananta? Bagaimana kita menata itu semua dalam kehidupan kita? Dan ini merupakan satu bagian supaya kita bisa menang dalam perlombaan iman. Ya, i bas perlombaan kiniteken i tengah-tengah kegeluhenta. Si terakhir, untuk kami ngataken sabagenda. Hidup adalah pertandingan iman. Berjuanglah dan jadilah pemenang. Jadi hidup bukan hanya soal bagaimana kita cari makan dan bagaimana kita memenuhi kehidupan dunia saja. Tapi hidup itu adalah bagian dari pertandingan iman. Ketika saudara melakukan usaha pekerjaan kita, itu khotbah minggu yang lalu. Ketika kita menghidupi kehidupan kita dengan lima tata nilai di GBKP, itu adalah bagian dari pertandingan iman. Berjuanglah bersama dengan Tuhan sebagai seorang yang Dia minta kita menjadi seorang pemenang. Karena saya percaya Tuhan ciptakan saudara, Tuhan ciptakan saya adalah untuk menjadi pemenang. Amin. Mari kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami. Ngadi kemahenNdu ngerana, tapi teruslah ngerana, mereken antusen si lebe mehuli man kami. Bujur Bapa, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina mari ras kita teris. Mari dage siakuken kinitekenta, seraduken kerina kalak si tek i bas ingan ras paksa doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh Yusuf mbuda nari, si soh Mariamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wari enggo bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundul arah Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Sipesikap persembahenta si mehulina man Tuhan. Sebab Tuhan enggo mereken si mehulina man banta. I bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, i bas kita ersikap guna ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Mari ras-ras kita megiken Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahenta. Rikutken Kata Dibata nina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa, janah rende meriah." Tupung kita nehken persembahen rende kita, kita nendenda nomor 445, bait 1 ras perluna. i bas kerina perbahanen kekelengenndu, i bas kerina erbage-bage pasu-pasundu i bas kegeluhen kami. Dan sebagai ucapan syukur kami yang terlihat kami lakukan melalui persembahan yang sudah kami kumpulkan. Kam si masu-masu gerejandu, baik i bas runggun enda, i tengah-tengah klasis kami Jakarta Banten, i tengah-tengah GBKP enda secara umum, gelah menatalayanken keuangen gereja rikutken si ngena atendu saja. Ertoto ka pe kami tole man bandu Bapa, ngataken bujur, sebab ibadah kami si peduaken enda erdalan alu mehuli. Kerina kami kemahen Tuhan, baik kami pandita, kekelengen kami kerina pertua diaken runggun gereja, bage pe kerina ngawan perpulungenndu, si enggo antang muat bagin i bas pelayanen kami sendah. Kam si masu-masu dingen si ngkelengisa. Rikut pe ras kerina kekelengen kami, jemaat-jemaat Tuhan si banci hadir. Apai pe la berdobah, Kam si masu-masu dingen si ngkelengisa. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna ibadah kami minggu si reh. Kam si masu-masu gelah minggu si reh banci ka kami erkebaktin i tengah-tengah gereja. Bage pe Bapa, ertoto ka kami kerna kegiatan kami sada minggu ke depan. Perpulungen jabu-jabu i bas 13 sektor. Bage ka pe i bas wari enda ka kari ilakoken kami sidang pleno guna evaluasi program. Bage pe i bas dahin-dahin katekisasi. Rikut pe ras kegiatan-kegiatan kami si debanna. Anak-anak kami KKR ras guru-guru KKR, pengurus KKR. Anak-anak kami Permata. Rikut pe ras sinturang kami Mamre ras Moria. Bage pe kegiatan orang tua kami Saitun. Sendah seh ku bas sada minggu enda, Tuhan Kam si masu-masu, gelah kerinana erdalan bagi si ngena atendu saja. Ertoto ka pe kami man bandu i bas bidang marturia, kerna musik pujian, bage ka pe kerna perkunjungan rumah tangga ras konseling, bage pe PI Oikumene doa pagi. Tuhan Kam si masu-masu, kerina erdalan rikutken si ngena atendu saja. Ertoto ka pe kami man bandu kerna bidang diakonia. Kekelengen kami, anak kami Hannah Widianata beru Ginting, bage pe pertua kami Bapa Fanya Tarigan, bage pe orang tua kami Nande Astra Tarigan beru Sembiring, bage pe kekelengen kami orang tua kami Nande Mona, si sempat irawat i rumah sakit, deba enggo ka mulih ku rumah. Kamlah si masu-masu kesehatenna. Kam si masu-masu kerna tambar si pakeken man bana. Ertoto ka pe kami man bandu secara rutin angkatken kami bas doa kami. Orang tua kami, Nande Tawan S. Brahmana, rehna Diarmawati beru Sinulingga, anak kami Kendrick Evander Sitepu, khususna anak kami enda Tuhan Kam si masu-masu, la lit si metahat i bas Kam. Pertumbuhenna teruslah berjalan dengan baik. Gia pe terbatas ruang gerakna erkiteken tergantung denga kal anak kami kempak tabung oksigen. Tapi tek kami, Kam si mereken pemeteh, kepentaren nandangi ia. Janah i bas pengaturenkenndu, banci anak kami enda pagin lepas tabung oksigen. Enda me toto ras harapen kami. Bage pe orang tua kami, Nande Marina Ginting, Nande Rebo Karo-Karo, anak kami Yogi, orang tua kami Nande Kiki Kembaren, Bapa Febri Ginting, kekelengen kami Dini beru Brahmana, Pertua Emeritus Bapa Bina Sembiring, kekelengen kami Bapa Morel Sebayang, Bapa ras Nande Kori Sinulingga, kekelengen kami Nande Beni Ginting beru Pinem, Bapa ras Nande Maria Sembiring, kekelengen kami Nande Linda Sembiring beru Ginting, Diaken Emeritus kami Nande Kris Tarigan beru Sebayang, kekelengen kami Nande Roy Sembiring ras Roy Sembiring, Bapa ras Nande Erika Sinulingga, Bapa Suranta Sembiring, kekelengen kami rehna Jaya Sinuraya, anak kami Sintia beru Ginting Manik, kekelengen kami Nande Ernest Sebayang, Nande Nadin Bangun, Nande Iwan Sitepu, Nora Emeritus Nande Manase Pandia, Nande Nomi Ginting, kekelengen kami Bapa Siska Purba, Nande Johnson Bukit, ras kekelengen kami njabali Ginting. Kerina enda endesken kami ku bas tan keleng atendu, Kam si masu-masu kesehatenna. Secara khusus pe Bapa, i bas kebersamaan kami enda, i tengah-tengah jabu kami pandita, i tengah-tengah runggun enda. I ja rencanaken i bas tanggal 31 wari Kamis enda, Nora kekelengen i tengah-tengah jabu kami, irawat i rumah sakit kari, i rumah sakit Sudirman. Gelah i bas wari Jumat, tanggal 1 Agustus, ilakoken tindaken operasi guna ngangkat batu empedu. Kam si masu-masu dokter si menanganisa. Kam si masu-masu Nora pandita, ntah pe Nora kami, seh maka kerinana kari mbabai keren ukur. Ia pe tetap ukurna erpengendes man Tuhan i bas ndalani proses operasi enda. Kami pe sebagai pandita, ras anak-anak kami ras keluarga kerina pe, tetap ka ersada ukur, sada arih, guna menopang kekelengen kami. Arapken kami pe Bapa kerina perpulungenndu pe ikut mendukung arah toto, seh maka proses enda banci ibentasi kami erkiteken keleng atendu saja. Bage pe Bapa, ertoto ka kami i bas bidang diakoni enda, si melayani i bas poliklinik, Tuhan Kam si masu-masu. La kami lupa ertoto Bapa persiapen kerja rani kami, enda pe Tuhan Kam si masu-masu, gelah panitia ras kerina perpulungenndu muat bagin alu mehuli. Ertoto pe kami kerina perpulungenndu si ngenehken persembahenna. Pertua kami Bapa Jepanya Tarigan si nehken persembahen pengataken bujur. Ras kerina serayanndu, kerina perpulungenndu si enggo mendukung kegiatan arah nehken persembahen enda, Kam tetap si masu-masu. La kami lupa ertoto, lit 21 gelar si berulang tahun kelahiran. Deba hadir nge pe ras kami bas kebaktin enda. Tuhan, panjang umur, sehat mejuah-juahlah kekelengen kami enda. Lit pitu jabu ulang tahun perjabun, Kam si masu-masu jabuna, jadi jabu si erkemalangen man bandu saja. Enda toto sembah kami, Tuhan. Sirang mulih pe kami kari, Kam si ngarak-ngarak kami bas dalan kami. Anak-anak kami bas sekolahna, studina, perkuliahna, si mbaru masuk bage pe si nerusken sekolahna. Kam tetap si masu-masu, tole nikapken kebutuhen-kebutuhen dana, seh maka kerinana tersedia guna kiniulin jabu ras kemulian gelarNdu saja. Kerna bangsa ras negara kami enda pe Tuhan, endesken kami ku bas tan keleng ateNdu, gelah Kam tetap si masu-masu, seh maka turah si mehuli, si mehuli dingen si mehuli i bas bangsa ras negara kami. Bujur Tuhan, mulih pe kami kari keleng ateNdu si ngarak-ngarak kami. Sebab reh kami man baNdu, i bas Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Seh kita i bas tekadta i bas wari enda. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, atengku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku. Bage pe raduken perpulungenNdu, guna natap perdalanen gerejaNdu. Maka mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 249, bait 1 ras 2. bas percuban. Tapi dalangilah kami ku si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejaNa. Janah jadilah kam jadi ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kam ndalankenca. Alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si ngenanahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.